Ӕмӕ ма ацы ӕнкъард ӕрмӕгмӕ уӕлӕфтауӕн. Абон Битарты Вячеслав фембӕлд политикон парти «Родина-йы» сӕрдар Алексей Журавлевимӕ. Уый нӕ республикӕмӕ ссыд, цӕмӕй нӕ адӕмӕн ратӕфӕрфӕс кӕна Мамиаты Оледжы зианы фӕдыл. Делегацийы уӕнгтӕ тӕхгӕ дӕр абон скодтой, цӕмӕй саударӕн мадзӕлтты бацархайой. Битарты Вячеслав уазджытӕн бузныг загъта, республикӕйы фарсмӕ кӕй сты, ахӕм хъыджы сахат уый тыххӕй. Алексей Журавлев йӕ дзуаппон раныхасы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йе ссыдыл фӕсмон нӕ кӕны. Мамиаты Олег у ирон адӕмы хуыздӕр минӕвӕрттӕй иу. Мӕхи цӕстӕй йӕ федтон, адӕмы хсӕн ын цы кад ис, уый. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр кӕй фӕзиан, уый стыр рыст у ӕгас Ирыстонӕн. Мах иумӕ уыдыстӕм, цы ран фӕмард уыцы бынӕтты. Йӕ мӕлӕт хъуамӕ дзӕгъӕлы ма уа. Оледжы хуызӕн адӕймӕгтӕ иннӕты иннӕты цард кӕнынц сабырдӕр, загъта Алексей Журавлев. Уазӕг ма Битарты Вячеславӕн раарфӕ кодта, адӕмы цард фӕрогдӕр ӕмӕ фӕрухсдӕр кӕныныл кӕй архайы, уый фӕдыл. Стӕй загъта, иннӕ хатӕй нӕ республикӕмӕ циндзинады тыххӕй кӕй фӕнды сӕмбӕлын.